Доброе утречко, мои дорогие! Сәләм бөтәгеҙгә лә. Сегодня я расскажу вам цитаты от великой меня. Девочки, запомните основную мысль. Красивая женщина не должна быть умной. Это отвлекает внимание. Влажная туалетная бумага. Номинальное количество упаковки 80 штук. Лучший наряд девушки – это харизма. Самый симпатичный аксессуар – улыбка. А лучшая пара каблуков – это уверенность. Сегодня. Ну, что я хотела? Сегодня у нас на завтрак будет таба. Сегодня у нас на завтрак будет кыстыбыйки. Я их сама приготовила с любовью, дуҫтар. Конечно же, мин алдайым, дуҫтар. Мынау ҡыстыбыйҙарҙы бөтәй, ни бирҙеләр. Казанский поварлар. Представляете мы? Улар мине танып ҡалдылар ҙа и миңә әйттеләр инде. Миләүшә, давай беҙ һиңә фирменный казанский ҡыстыбый бирәбеҙ. Ҡайтҡас завтракка бешереп ашарһың. Ә, бешереп ашарһың түгел, ҡыҙҙырып ашарһың тиҙәр инде. Һатып ал ти. Мин һатып алдым. Һеҙ беләһегеҙме, ошо халатҡа күпме? Ошо халатҡа нисә йыл? Был халатҡа Азалияға нисә йәш? 15 йәш, ай 14 йәш, был халатҡа 14 йәш. Представляете мы? Мин вообще очень долго ношу свою одежду. Мин если берәй кейем алһам, годами ее ношу. Надеюсь, ул боҙолмағандыр, прикинь. Как думаешь? Хәҙер асып еҫкәп ҡарайбыҙ. Нет, нифига ла боҙолмаған. Потому что мин уны полутуңдырылған нейҙә тоттом. У меня же есть в морозильнике не, полутуңдырылған полка. Полузамороженный полка. Я заказала себе с Вайлдберриса контейнеры. Хәҙер һеҙгә эшләйем распаковка. Это специальные контейнеры для не, льда. Я не для льда заказала, а для облепихового чая. Сегодня я хочу һеҙгә показать, как правильно делать облепиховый чай и заваривать. На самом деле, алдайым, дуҫтар, мин үҙем дә облепиховый сәй эшләй белмәйем. Но вот вместе научимся. И специально для этого контейнер заказать иткәйнем, вот. Смотри, какой бәләкәйенең башы. Что за фигня, блин? Нимәкәй такой маленький. Вот, смотрите, какие маленькие деления. А вообще-то мин Вайлдберриста фотола ҡарағанда улар ныҡ ҙур булып күренәләр ине. Ну ярай хоть тәрән тишектәре. И бөтәһенең дә крышкалары бар, что самое удобное. Төптәре, әбәтәй, мягкий пластик. А по бокам, дуҫтар, ҡаты пластик. Облепиховый сәй эшләйбеҙ, дуҫтар, наконец-то. Вот, мин ошо специально облепиховый сәй өсөн ошондай ҙур чайник алдым. Вообще очень большой. Очень вкусный чай получается. Сейчас буду делать впервые, между прочим. Берем 3 столовые ложки облепихи. Вот так вот. Так. Ну, мы возьмем 4. Алла, потому что всегда экономит, а я не экономлю. Даже 5 положим. Апельсин 0,5 штук. 0,5 штук не было апельсина, не поняла. Половина. Половина апельсина? Ложим 0,5 штук апельсина. Это значит половина апельсина, дуҫтар. Имбирь 1 сантиметр корня. Почему минең фруктлар араһында, блин, балыҡ ята? Заколебал же Альберттың Балығы долбанный. Ҡайҙа ҡарама балығын тыға ла бөтә сушеный. Вообще уже. Овощилар араһына кеше балыҡ тыға, что ли? Смотрите, какой имбирь странный. Вот, э. 1 сантиметр корня. А нисек белергә 1 сантиметр ул күпме була икән? Ну, ошо бер лапа була микән? Ошо 1 сантиметр була микән? А? Как думаешь? Кто-то пришел? Пошли. Беҙгә ауылдан бәрәңге алып килделәр. Целый бер тоҡ. Ох ты, живем, братцы. Бәрәңге булһа, ас ҡалмайһың. Вот это самое главное правило, дуҫтар. Элек беҙ даже общежитиела йәшәгәндә йырлай торғайныҡ. Иртән дә торһам бәрәңге, кискеһен, төшкөһөн дә бәрәңге. Привет! Әйҙә, заходи. Как на своей сцене. Это мой театр. Привет. Әйҙә как раз на завтракка килдек. Только быстренько. Әйҙә әле быстро ҡара ишекте, только быстренько ты, офигеть мин. Заколебали нимәкәй боҙолмаған нигә ҡуйҙың туңдырырға? Я боҙолмаған тинеме? Нимә тинең? Ай заколебали. Я боҙолмаған. Боҙолған әйбер ашатып ултырмайым инде. Зарина. Нимәкәй? Зарина хәҙер үләм үләм тултыра. Ҡарап ултыра. Еле дышит. Без выходных. Ой, һиңә. Өс көн аҙау нәрсәңә күтә. Бөтәһе почему-то Альбертты йәлләйҙәр, Заринаны йәлләйҙәр, ә мине бере лә йәлләмәй. Мине дә йәлләйем. По рецепту еще, дуҫтар, идет. Корица, гвоздика Еще әллә нимәкәй по вкусу и мед. Ну, беҙ беләм әле һалмаҫҡа булдыҡ. Немножко надо облепиху расколоть. Бисмиллахиррахманиррахим. Тәмле булһын, имен һау, эсергә яҙһын. Рөхсәт ит һин һөймәһәң дә миңә һине һөйөргә. Әсе елле буранда ла мөхәббәттән көйөргә. Рөхсәт ит һин һөймәһәң дә миңә һине һөйөргә. Әсе елле буранда ла мөхәббәттән көйөргә. Короче, күстәнәскә кешеләргә бирергә өсөн беҙ заказать иттем всякие орешкалар. Натуральный медтан. Ларисанан. Был йыуылған, весь таҙартылған и бына высушенныйҙан. Бына был, кстати, микс сәй эсергә. Также бына тыквенный семечкалар эшләй. Ирҙәр өсөн ныҡ полезный. Кстати, еще ошо упаковочный подарочныйҙар эшләй. Ай һымаҡ, ҡояш һымаҡ теге подарочный. Бына аҫта ссылка ҡалдырам, дуҫтар, кемгә кәрәк. Вообще күстәнәскә, бүләккә хәтәр шәп нәмә. Был Альберттың полкаһы. Был самогон килгән ниҙән, Ҡазандан. Тоже Альбертҡа подарили. Быны тоже күстәнәскә Альбертҡа биргәндәр. Блин, что меня аккуратно вообще не могу понять. А был минең полка готовый для 8 марта. Вот минең уже весь әҙер. Всем подарки. Хәтәр шәп эшләйҙәр алар. Вообще ныҡ тәмле. Йыуалар, сушить итәләр, жар итәләр. Хәтәр ныҡ тәмле. Рекламировать итеп тороп һиңә бирҙем. По пути реклама эшләй эшләй һиңә күстәнәс бирҙем. Ты молодец, стоишь. Не ул тәмле лә һуң әллә күпме биргән бар ҙа. Сәләм бөтәгеҙгә. Был нигә водосточка өйгә бит полностью инде. Әле яртыһын яртыһы юҡ әле монда. Барып ҡына килдем, тиҙ генә килдем. Беренсе өйҙә Альберт эшләргә булды водосточка. Ислам да эшләмәҫ имеш, йәшерә ҡалмаҫаҡ. Нисә? А? Ҡара әле. Нимә, ҡыйбат что ли водосточка эшләр? Ну, бына беҙҙең был өйгә бер 50 меңлек кенә китә әле. Нифига себе! Бер өйгә водосточка эшләргә 50 мең китәме? И гараж мунсаға бит. Офигеть! Ҡыймат каждый день, Был, каждый день. былар нимә ул? Әллә нимә көйҙәр алған целый ящик бында. И был бына водосточный нимә тип атала ул? Ну, желоб. А? Желоб. Нимә, ошо ғына нәмә 50 меңлек что ли? Әле юҡ әле был 11 меңлек кенә әле. Тағын дүрт тапҡыр кәрәк. Әле һинең мында төшөрә торған трубаларың кәрәк менә шулай. Весь весь бит. И шул 50 меңгә бар баҫамы? Ну, ай, примерно. Весь мунса гаражда бар. Я в шоке. Это, блин. Ну, кәрәк инде, потому что мин бында сәскәләр ултырта алмайым, ағастар. Как будто мин. Дарыуыңны. О, короче. Яҙғанһың 3300 типме? 2800-ҡа килгән әле. Әй, ну. 500 рубльгә һыҙыра. А, бына ҡарағыҙ, дуҫтар, мин алдым печень таҙартырға, миңә ошоно эсергә ҡуштылар. Гепа-мерц. Өс ай эсергә тиҙәр. 30 таблет. 30 Әй, 30 таблетка. порошок. Теперь будем чистить печень. Азалия дорама ҡарап өйгә эш эшләй, представляете? Чё? А чё? А чё такого? А что такого, что я там делаю? Это даже не домашка. Я знаю, а что такого? Да, я тоже знаю, что ничего такого. Пожалуйста, я тебе не запрещаю. Бөтөн корейстарҙың дорамаларын ҡарап бөткән. И этот, у нее этот Чунгачкукка кейәүгә сыҡҡыһы килгәйне. Чонгу. А, Чунгукка кейәүгә сыҡҡыһы килгәйне. И прикиньте, ул булыр ине, балалары Азалияның булыр ине, допустим, Чунгачкук Булат Чунгукович. Чем была Чонгукович? Что не так? Чем Булат Чунгукович булыр ине? Пожалуйста, напишите в комментариях способ, как можно избавиться от мамы в домашних условиях. Я на сообщения отвечаю. ВКонтакте. Сначала Ютубта отвечала, хәҙер ВКонтакте отвечаю, потом в Инстаграм перейду. Я вообще в день уделяю 2 часа на сообщения и на комментарии. Больше не могу, ваҡыт юҡ. У тебя потому что в комнате чисто. Почему это? И уютно. И постель у тебя чистая, а у меня постель грязная, а мне лень менять. У меня чисто уютно. Ага. У тебя вообще уютная комната. Это все потому, что я такая уютная. Ужас какой. Чего? Вот будут у тебя дети, тоже так будут. Нет, я думала. Прикинь, Миләүшә, теге Салауат әлиф магазин бар, теге инде. Ага. Карп алдым, уны ҡалам, 3 кило. Ага. Теге карась һымаҡ инде, живой. Ага. У них бесплатная услуга, таҙарттылар, Ой, нифига, киҫтеләр и весь йыуып бирҙеләр. нифига Бына турап себе. бирҙеләр, шулай итеп, весь миңә жарить ителгән. Тик ҡулың туңдырып ташлаһа, бысранып ят. Таҙартырға ла кәрәкмәй, эсен дә алырға кәрәкмәй. Башы кәрәк тигән, башы кәрәкмәй тигән мана һөйләргә. Моны прям тағы да түйеп алсаң, ике мең тиҙ эшләп бирәләр, прикинь. Офигеть. Таҙартып тороп беҙ. Вот молодцы. А когда завтра? Мына һиңә суповой табаҡ алдым, аранда. Давай хәҙер жарить лучше. Обедҡа. И мине обед бешереүҙән ҡотҡарҙы бит ул. На, ә һин нимә ашайһың? Мин борщ ашайым, борщ бешерҙем мин. Ладно. Һеҙ балыҡ ашарһығыҙ. Хоть обед бешереүҙән ял итермен. Ял. А то что кухнянан сыға алмайым да. Ял ит. Бөтөн стористар кухнянан, дуҫтар. Бөтөн стористар кухнянан. Үҙемдең стористарымды ҡарайым да, и мин такая думаю, блин, мин әйтәм, кешеләр до такой степени, наверное, ялыҡҡандыр инде минең стористарҙан. Потому что ҡасан ҡарама, ошо кухняла торчу. Ҡасан ҡарама. Вам тоже надоели, да, сторисы с кухни? Скажите честно, пожалуйста. Короче, март айында хочу провести очередную свою рубрику «Один день со звездой», дуҫтар. Но белмәйем әле, кем менән буду проводить. Шуға мына аҫта ҡалдырам опросник. Пожалуйста, яҙығыҙ, с кем бы вы хотели, чтобы я провела эту рубрику. Мин всегда прислушиваться итәм үҙемдең подписчиктарыма. И постоянно һалам шундай опросник. И кемде күберәк яҙалар, мин шуның менән стараюсь проводить ул рубриканы. Миңә яҙалар башҡорттар, типа мин башҡорт артистары менән рубрика «Один день со звездой» вообще эшләмәйем, тип. Как инде мин улар менән эшләмәйем? Мин эшләнем Башҡортостан артисты Айҙар Галимов менән, Анвар Нургалиев менән, Рөстәм Гизатуллин менән, Зәйнетдин менән, Алтынай Валитов менән эшләнем. Мин даже наоборот, дуҫтар, күберәк эшләнем Башҡортостан артистары менән ул рубриканы, чем Татарстан артистары менән. Короче, дуҫтар, кемдер ҡарап өлгөрмәгән, берәй үҙенең яратҡан артисы менән рубриканы «Один день со звездой», улар минең весь сохраняться итә в актуальном. Короче, минең страницаға инәһегеҙ ҙә, и унда бар уже кружочектар, шыҡ, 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 уже кружочки, много кружочков инде. И һәр бер кружочек аҫтында яҙған Иркә, Анвар Нургалиев, Айҙар Галимов, Рөстәм Гизатуллин, Алтынай Валитов. И шуларға шап иттереп баҫаһығыҙ ҙа и ҡарай башлайһығыҙ. Все там сохранено, дуҫтар. Малоизвестный артистар менән тоже ул рубриканы, дуҫтар, үткәреп булмай. Потому что ни, кешеләр ҡарамай. Представляете мы? Вот вообще ҡарамайҙар, пролистывают, и все. Если они не знают этого артиста или о нем не слышали, им вообще пофиг. Все пролистывают, и у меня просмотров вообще нету. Ну, мин же тоже теге тырышып тырмашып ул рубриканы үткәрәм. И ни, если просмотров нету, меня, допустим, обидно же. А еще, дуҫтар, иртәгә һеҙҙе ждет рубрика «Вопрос-ответ». Әгәр ҙә һеҙҙең һорауҙарығыҙ накопиться иткән икән, мына аҫта окошко ҡалдырам, ошонда һорауҙарығыҙҙы, пожалуйста, ғына яҙығыҙ. Только, пожалуйста, оятһыҙ һорауҙар бирмәгеҙ. Потому что ҡайһы бер кешеләр ныҡ оятһыҙ һорауҙар бирәләр миңә. Теге ваҡыт вообще, беләһегеҙме, ниндәй һорауҙар яҙып бөттөләр? Нет, озвучивать не могу. Альберт, һине шулай әйткәне бармы? Альберт, һине былай әйткәне бармы? Альберт шулай әйтәме? Альберт былай әйтәме? Вообще какой-то бер касающийся интимной жизни һорауҙар кешеләр бирәләр. Представляете мы? Такие вопросы, пожалуйста, не задавайте, я на такие вопросы не отвечаю. Ну, короче, прогулка сыҡтым, потому что меня тренер әйтте. Чтобы убрать живот, много надо двигаться. Тине. Күп ашаған, күп сәй эскәнем. Двигаться тяжело. Ох, даже хәл бөттө. Я сейчас буду кушать борщ, дуҫтар. Согрела себе вот такую маленькую кастрюльку, сүмесик, половник борща. Потому что Альберт балыҡ бешерәм, ә мин балыҡ ашамайым. И прикиньте, хәҙер Пятерочкала ошо какой-то чесночный хлеб эшләйҙәр. Ҡарағыҙ, эсендә мына чеснок. Сейчас меня с майонезом, дуҫтар, кушать нельзя. А придется без майонеза кушать. Блин, белһәгеҙ, ниндәй борщ тәмле. Это просто фантастика какая-то. Вот еще ит бешерҙем. Итте, наверное, можно. Бында инде сахар юҡ иттә. Очень вкусно. Очень вкусно. Мин вообще борщ яратам. Просто обожаю борщ. Былтыр ял итергә барғанда Турцияға бит. Һәм Альберт әйтә инде. Мин отель һайланым ти. Ҡайҙа ти? Ни? Нашу еду дают ти. Анда ти. Сельдь под шубой бирәләр ти. Винегрет бирәләр ти. Борщ бирәләр ти. Гречка бирәләр ти. Һәм әйтәм, ты что, дурак, что ли? Мин әйтәм, өйҙә лә борщ ашай алам. Нафиг миңә хәҙер әллә ҡайҙа Турцияға осоп, мин әйтәм, борщ ашап ултырырға. 3 көндән һуң тегеләрҙең ризығын ашағандан һуң уже мин борщ ашай башланым. Уже до такой степени уларҙың ризыҡтары ялҡытты. Я начала уже борщ кушать. И көн дә борщ ашаным, көн дә. Кстати, төрөктәр тоже борщ тәмле бешерә. Все равно минең һымаҡ бешерә белмәйҙәр. Уже в конце недели итоги эшләйбеҙ моей игры. Так что ҡатнашып ҡалығыҙ. Анда главный приз 50 мең. И еще көн һайын беҙ выбираем победителей и ебәрәбеҙ аҡса. Прикиньте, 5 дней подряд мы отправляем деньги. Ну еще супер приз, дуҫтар. Будет ужин со мной еще будет. Все подробности игры бына ошо иттең эргәһендә ошонда. Баҫығыҙ ҙа, шунда ҡарағыҙ. Офигеть просто. Зарина, зря вот һин борщ ашаманың. Хәтәр ныҡ, обалденный просто. Я знаю, но не хочу. Чего ты свои прыщи прячешь? У нее тоже прыщи вылезли. Прикиньте, кем минең менән йәшәй, шул һимерә и прыщи вылазит. И башы бысра, и пучокка әйләнә шытар сәсе. Это все от жирной пищи. Дуҫтар. Блин, хәтәр тәмле ине борщ. Мин ишеттем, ҡысҡырып тороп, маҡтап тороп, ашап ултырҙы. Юҡ, ысын хәтәр тәмле. Я саму себя превзошла. Прикинь? Вот так. О, нимә, балыҡ ашайым. Ничего не хочу. Почему? А что случилось? Чего? Короче, дуҫтар, Зарина страдает от любви. Оказывается, она... Юҡ, не рассказывайте такое. Да? У меня вас Нельзя, да? мама смотрит. А, да? Ай, короче, мин алдаштым. Заринаның мамаһы, ышанмағыҙ миңә. Үҙегеҙ беләгеҙ, что я люблю приврать немножко. Это все было вранье. Яҙмы, это хәтәр погода. Апаят, ҡар ирей. Сезон Альберт открыл. Наконец-то жарит. Бында үҙенең балығын. Ну что? Хәҙер мин берәй Вот исмаһам. нимә исмаһам? Минең кухням. Здесь я Мин хозяин. йыуам. Хозяин. Я хозяин здесь. Мин табаны йыуып бирҙем. Вот, вот яҡҡан да на большом огне жарит. Шунан һуң почему-то көйә тип аптырай. Мин әле бер ниткәндә һин гел көйҙөргән ашайһың әле үҙең. Ул өйҙә ниҙер көйә, мин плита электрик. А почему меня сайда алманы? Юҡ. Сезон только май будет тебе. Бына вообще тутыҡтырған Альберт. Ҡарағыҙ, дуҫтар. Шуны тоже Вайлдберристан һатып алған, специально балыҡ жарытам тип. Йыуғанмы, йыумағанмы, әллә мәштәгәндә тутыҡтырған бит. Почему тутыҡтырҙы? Ну, я вообще ниҙер. Потому что һин йыумайһың свои вообще. Ҡалай Альберт ағай заботливый. Миңә поговорит, пускай батһын. Альберт ағай начал ҡар көрөргә. Ну, һин бит быйма кейгәнһең. Короче, Заринаға бына ошонан үтергә лә, и ошонда тороп төшөрөргә кәрәк видео для вайна. Мы хотим тут еще параллельно вайн снять. Ана ла һуң батманы. Ташҡа баҫып торһон да лучше ана, Зарина. Ана Видите, как батманы. заботится Альберт ағай, ташҡа баҫты. Ой, ты мой какой заботливый Эй, ворон. Бастик. Миләүшә апай хочет пукнуть. Я такой, Альберт ағай не разрешает. такого не было. Было, Не было. было. Он даже сбежал, ҡарағыҙ. Ҡайҙа ҡарап торған була? Бында балыҡ еҫе генә килә. Бында балыҡ еҫе генә килә лә һуң. Ладно, не оправдывайтесь. Утынға һейеп бөткәндәр. Бесәйҙәрме? Или һин мунса алдында һейгән. Постоянно, потому что мунса сығам да и сразу шунда һейгән. Ух ты, смотрите, дуҫтар, какой румяный. Вот так. Вообще капец. Какой красивый. А еҫе. Еҫе тәмле, но бына мин балыҡ ашарға яратмайым. Юҡ, мин сайҙа ғына ашайым. Ҡарағыҙ нисек бешкән уже. Ух ты, какая красота. Вот это да. Офигеть. О. А прикинь, өйҙә булһаң, беҙ стенаға сәсрәтеп бөтөрмөн плитаны. Не молчи, кобра. Эй, молчи, кобра. Не молчи, кобра. Хочешь драник? Попали звери в яму. И тут волк спрашивает, кто пернул? А лев такой, я? А чё? Волк такой, запах обалденный. Короче, дуҫтар, беҙ вообще, знаете, что хотим? Летний кухня эшләргә. Потому что бына Ҡазанға ҡунаҡҡа йөрөп ҡайттыҡ та бит инде, үтә беҙ үҙебеҙҙең дуҫтарға барған инек ҡунаҡҡа. Но улар не разрешили снимать у них дома, и их тоже нельзя было снимать инде. И вот, уларҙа бар летний кухня эшләгәндәр. Блин, такая классная летняя кухня, һеҙ күрәгеҙ. Короче, мунсаға ҡушҡандар летний кухня, и шунда ни, камин ҡуйғандар. И шул каминда яғалар теге шашлык можно жарить инде. И даже ҡышҡыһын да ул отапливаемый, представляете, электроотопление үткәндәр, үткәргәндәр инде. Шунан һуң ҙур ҡаҙан тора, анда аш та бешерәләр. Вообще так прикольно, так классно. Диванчики тора, столы тора инде. И даже һыу үткәргәндәр анда, представляете мы? И шунан мин ҡайттым да, Альбертҡа әйтәм инде, все, мин әйтәм, давай, не, обязательно тоже беҙгә шундай летний кухня эшлә. Чтобы мин әйтәм, не, к, в июню, к июню было уже готово. Июньгә хотя өлгөрәме, что ли? А? Өлгөрәм ти. Балыҡны тышта ашарға кәрәк. Тышта һыуыҡ. Балыҡ ҡыҙыу. Ашайһың да ауыҙың тиҙерәк һыуына. Инде. Юҡ, тышта тиҙ тәмлерәк. Шашлык та тышта тәмлерәк. Так что, иптәштәр, ашағыҙ бөтә ашығыҙҙы тышта тәмлерәк була. Ну, кемдәр городта живет, вам не повезло, конечно, но балкон бар сезнең. Так что, иптәштәр, йәшәгеҙ ауылда тиң. Ай, йәшәгеҙ ауылда. Ибис бысраҡ ҡулым минең тап-таҙа таҫтамалға һөртәме? Мин ялпам бит. А ҡайҙа ҡулыңды һөртәм? Һөрт инде таҫтамалға. Юҡ, ҡарға төрткән. Ай. Әрҙәгәйне ҡулым ҡарҙа йыуып була. Умывальник эшләп ҡуям тигән. Что хочешь? У тебя свой умывальник, чтоб был. Я хочу, короче, сделать летнюю кухню, дуҫтар, бына между баней и ана гараж бит инде, и ошонда беҙҙең пустота. Мин хочу шунда эшләргә летний кухняны. Альберт почему-то хочет, бына мунсаның продолжение, бына унда туалет эргәһенә, ана туалет эргәһенә ошонда эшләргә. Ул йәмһеҙ була ла, Альберт. Вот, матур була. А? Матур. Анда его не место. Ул, во-первых, ышыҡта буласаҡ. Его вид аның тәрәҙәһенән өйгә ҡарап ултыраһың. И что? Это- А бында нимә ундай вид? Туалет ҡарап ултырам, Юҡ, что ли? не туалет, не уның тәрәҙәләре бер яҡҡа сыға алаһың. Ну, не как будто летний кухняла ултыраһың, тәҙрәгә ҡарап ултыраһың. Зарина, әйҙә балыҡ ашарға. Я, конечно, от борща отказалась, потому что есть не хотела, но рыбу я съем, потому что она вкусная. Нифига себе, мин, значит, борщты ашамай, балыҡты ашай. Нимә күрҙең? И Альберта я тоже больше люблю, чем вас. Зарплату он мне платит. И он заботится обо мне больше, чем вы. Прикиньте, офигеть, я в шоке. Я одинаково вас люблю. Хожу, мне тоже зарплату түләй. Ладно, ладно. Бар, аша балығыңды. Мин баяғы друг просто рыба начала. Я вот мальчика с родителями познакомила. Хотите с вами тоже познакомить? Кого? Мальчика. Вы же мои уфимские родители. Ладно. Хорошо. Вкусная рыба.